Meng Motivatioun fir Enseignant ze ginn kënnt ganz einfach dovunner, well ech hat eng immens immens schéin Schoulzäit, virun allem deemools nach eng ganz schéin Spillschoulszäit. Dat heescht bei mir war relativ fréi de Wonsch do fir och Enseignant ze ginn a fir de Kanner och e ganz schéine Start an hir Schoulkarriär ze erméiglechen. Un deem Beruff, deen ech elo maachen, ass d'Ofwiesslung, well ech engersäits nach ëmmer d'Aarbecht um Terrain an der Schoul mat de Kanner hunn, anerersäits hunn ech awer och Aarbecht mat den Erwuessenen, dat heescht Berodung a Begleedung vun Elteren, vun Enseignanten, och Coaching vu klengen Ekippe vu Schoulen. An d'Ofwiesslung hunn ech dann awer och erëm bei de Kanner. Well et och, jo, well ech mat Kanner vum Cycle 1, Cycle 2, Cycle 3 a Cycle 4 schaffen an a verschidde Gebaier, verschidden Ekippen an dat ass einfach immens flott. Et ass all Dag anescht. Am Kompetenzzenter huet een eng ganz enk Zesummenaarbecht mat der Ekipp. Virun allem elo a mengem Fall als Enseignante ressource ass et dann d'Ekipp vum Diagnostic, déi sech aus Psychologen, Pädagogen an och engem Psychomotoriker zesummesëtzt. An do ass et einfach, dass ee gemeinsam kuckt, ee wat ee fir e Kand ka maachen. An et kuckt een och gemeinsam, wéi wéi eng Léisungen ee fir eng Situatioun ka fannen. An doduercher huet een dann och net nëmme seng eege Perspektiv op eng Situatioun, mee et huet ee vill verschidde Perspektiven. An dat ass eng absolut Plus-value. Et si vill Schüler, einfach Schüler, wou mer soen, okay, deem Kand geet et elo gutt a mir kënnen d'Kand fléie loossen a mir zéien eis zréck. Well dat ka säi Wee och elo ouni eis maachen. An dat sinn immens schéi Momenter. Dat ass awer och, well ech gesinn d'Kanner normalerweis all zweet Woch. A wann een dann bei d'Kanner an d'Schoul kënnt a si freeën sech schonn a si soen, oh du waars och 5 Minutten ze spéit, dofir bass net gëschter komm an haut. Dat heescht einfach déi Projeten, déi ee mat hinne mécht, jo et mierkt een einfach, dat ass fir si esou hire Moment an dat ass immens, immens schéin. Mee awer och erëm do och Begleedung vun Enseignanten an Elteren. wou een och dat Wësse wat een dann an deem Beräich huet ka weiderginn, déi d'Enseignanten dann um Terrain kënnen uwenden. Ech soen ëmmer, ech als Enseignant hat mer vläicht e bësse méi Ënnerstëtzung gewënscht a lo sinn ech dann och an engem Rôle, wou ech léider e bësse méi ka ginn.